Без бүген телевидениега килдек. Без ул Ишимбай, Гафури, Салават, Балакатай, Стәлетамак, Әгедел. Дүртөйле. Бәләбәй, Дәүләкән. күз алтыгызга килтерәгезме? Без ысын алып баручыларның күлдәкләрен күрдек. Безгә шундай бәхет тейде. Кадрда журналист матур булып күренергә тиеш. Грим бүлмәһен күрдек. Яңалыктар хезмәтенә киттек. Һез иртән нимә ашап сыктыгыз? Мин иртән гадәттә кәләш бешергән аҙыҡты ашайым. Бөгөн ул бутҡа бешергәйне. Бөгөн мин бутҡа ашап килдем. Эфир алдынан үҙегеҙҙе нисек әҙерләйһегеҙ? Без эфир алдынан ваҡыт булғанда тиҙәйткестәр әйтәбеҙ. Мәҫәлән, сейәлек соҡорон сыҡҡан саҡта Сисәне сәйнәй сикәләрем сатманы. Сиәлек соҡон сыҡҡан саҡта сисәне сәйнәй сикәләрем сатманы. һәләк тиде. Әгәр һеҙ мәктәптә яҡшы итеп уҡыһағыҙ, иншалар яҙһағыҙ, шиғырҙар, телегеҙҙе, телмәрегеҙҙе байытһағыҙ, республикалағы яңылыҡтар менән танышып, белеп барһағыҙ, ҡыҙыҡһынһағыҙ, ғөмүмән ҡыҙыҡһыныусан булһағыҙ, ошо ваҡиғаларға битараф булмаһағыҙ, һеҙҙән шәп журналистар сығасаҡ. Беҙҙә яҡшы кадрҙарға һәр ваҡытта ла ихтыяжы ҙур, шуға беҙ һеҙҙе көтөп ҡалабыҙ. Бик яуаплы булыр кәрәк, сөнки беҙ яңылыҡтарҙы бөтә республикаға тапшырабыҙ. Таһир ағай, был уттар һеҙҙең күҙегеҙҙе сағылдырмаймы? Был уттар сафит дип атала. Улар күҙҙе сағылдыра беренсенән, әммә ләкин йылдар үтеү менән өйрәндерә. Кискә табан улар ныҡ ҡыҙа. Ошонда студияла мунсалағы һымаҡ була. Шулай көскә түҙеп ултырабыҙ. Мына был программа Adobe Premiere тип атала. Беҙ телецентрда ошо программаны ҡулланабыҙ. Оператор ағайҙан флешка алып, мына материал күсерҙек. Телевидениеда үткән бер көн эсендә беҙ күпте күрҙек. Экрандан таныш алып барыусылар менән аралаштык. Улар нимә ашай, нимә кейә, лайфхактар, барыһы ла булды. Без шуны ғына әйтә алабыҙ. Ағайҙар, апайҙар, киләсәктә беҙ һеҙҙең менән эшләгебеҙ килә. Көтөгөҙ! Тамыр! Бөгөнгө көн өсөн рәхмәт! Без бүген кадрда булдык. Һәм кадр артында ниҙәр булыуы менән дә таныштык. Беҙгә бик оҡшаны.